kuire bazar su yam kuina mogi singer ama sibado adui thingure sigi khamen bar masika se sinene lupa tara hongdre yong yambane une kay lerake do seboti loisle si sebot lupa kuntragi amada lupa tara mairen sinane 70 mithalau se 70 aduga sina katla si 300 kilo da nga toina thongge tawni kilo da 300 katla haidar katla haibdo mairen sinane 70 gi sebot sina lupa tara kuntra seboti loisilapoi tang brinjal je lupa tara gi hongdra suti yang kuina thawrana moigi singer sibagi dugi jang amta leitre sina nobab se lupa tara sida phangwa nobab se hauti aduisu marak phangadi chai hoji durga puja matam je nobab phangi moi saise awa thabi si su lupa tara gi si karot akhabi sina lupa kungi sina kuntra gi khwai tang ji sije sina lupa yankhai gi amamam da lupa tara piwe type ne tang ne karot kari khamena khabi si tang kharaga ulakhige sina lupa tara gi phadigom khupik seone hauda ngai jani mai sina alu tilhau adegi sina morok atepaga khamena sinbaga khamena sinbasi kuntra gi morok sina lupa tara gi rongane homane morok ti sina 70 haba kilo da khwaigi sing swaida khwai tangba sing no singje manamsu nukside dugane mogi brahma romdai lakpa bhutan romdai lakpa singdune am chauraga haude hautaba do sigi local sinane manamdi nusiba do yamna ising changbado singdi stem tangi lupa chani kilo da chani piwa amtaw sigai lere yam kuina su kariba ban tawra matungda juben garg sibagi yam kuina ban tawre taydi ga select natra papa tilhau di sumba machin tumba lewa hawbane ma maton pakpa leirun sumai tawba tilhau lei sinane hawba yam henbane sai tumba se sumai tungkhatpa se loisilage aina han belandri thongbado yengdom yardi yengbiyo am hawbane belandri thongbado sine khwai tang jeone lupa yankhai gi Bhutan gi se ado moje tin ga di jadi moje organic ga kai khangti organic oi di tin jagam thu moi le kham TBS khamya le kham moi di sida loin shopping tawina Bhutan gang bo loi laga shopping tawi sonda anauba yengba amani yawba male adegi Sylvia good morning sikatani ai leiri akhoigi leiri se kona do mante saida di duga buja yam kalle duga buja hore ma'am duga buja angakpada saida di lore manipura di thaidi akhoi angang nga duga buja am tawbane do hujikandi khangdi bor numitaga di khoigi khoiram yam chatnabane islagi ma'am